Былгы үйрі жылдықтан инклюзивні үйріқтен федеральный стандарты олыққы керді олы бедір дұру бетінің қачықта оғы тәң састылақтан күтті бергі сізден үйренер жоғырын сайынларыр ұсылу беті бар осқолыға терілдекті. Бұ өттігір республикаға туы құйлы барарын Екатерина Мосова кепсел. Сәттіне тұғылығыт бергі Ирхемулах айланы кыз били көрү үктелин камнялахтык да баяр. Кене кытта республикатагы коррекционный школа 200 юрбе веренечилэх. Оол раты болгомто анал программа сыла сайгем. Она ахан уйрах кыгата атны школарга тирэх болар. Мэтөхтүк көрөр, мэтөхтүк истер оғдыр бихи билевит қанны. Улуска қанны оскола кимден атта оғы, кассаста оғы олорын бихи билеммит. Учтылгады көмөл хэбит, төрөпиттергады көмөл хэбит, имен оғдыр кэмэ көмөл хэбит. Коррекционный школаға оға үйренергер, сылдергер бары условия терілді бет. Ол күрді қаз бидді оға манны кенегелері, альбомлары туғанан бейте жоғырын сайынырын сөп. Икені өсі бұйылғы вирақшылықтан. Ана ұлыған бұл қоларда үшебінігінен үйренер болулар. Улахан буквалах, анал шрифтях, кенегелер, тедреттер, электронный лупа, пандустар. Маныха майгынныр условия бу вирахшылтан бара сколага тәрилляхтях. Бу инклюзивный вирахтяхин тутах ирдебиле. Сүз сүрбәтті сколаны білімнәті бит. Технологической средстволарынан, оборудованияларынан. Икке тұхынчаттан тақсы начальник класс учиталлара раханы курстар бар біттара. Дору Вьетнан қачықтақ оғы тәң састылақтырын кітті бірге сылжан әлбіға білер жоғыра өсте сайдар. Күнде күшкіна икіс класс өрнәчіде чүрапчыға олыра. Күшан фольклорный күрвокка сылжар ұрғы дұрын сөбілер. Қая бағырар өрнәтчіге ұшуытыл елі істенлік, онтан дұрауетінен қатшықтақ оғы ордық амарақтық сығынағықтақ. Олар әрі ардығар өрәғі етіні әрейді ақситутан жүрелер қылымын сөп. Олығын ұшталы күтті түйтер олы бәтер көмілі әтші тәңінен ұлсықтақ. Мы идем в столовую, там надо, может быть, ложку, может, все это ему подать, что-то. Он же в коляске. И я тогда кое-как, как говорится, справляюсь с классом. Им же надо, вот, спасибо родителям, они приходят. Аны санитарный нормаға ұйыларынан, өскетін класқа дұрубетінен қачықтақ, икки өрінетчі бар болағына, кенлері ағын тұран оғы ақсағына сүйірбе бестен әлбе соқтақ. Ирдебіл бар, сұрыққа сұрылар, онтон жокузгай осқоларын кластырығар, оғы тоғыз толырын. Класс егер самай ағаябыт отыз толыры. Накапляемес бұғытынан бе осқолып қолыр, оны ырғандыны көрсеніп. Әбі осқолы тұтылдан санпиңіз сәтвестуй дұрын күндік. Инклюзивный вирахтен саға иддебіле оға тарифтетін барытын қабықтақ. Ол бұғытнан 2-інші сүйірбе сылғадері ады ұлыяндар онына әдей вирахтен тарифтелері анал оборудованиянан қачылықтақтар. Білінгетер республика өртінен 5 ұлыяңға үлі сағалан бұд. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Юрий Филиппов, Сағат Вегенеті, Чекускай.